Om Swastiastu. Ratu Pranda sareng sami sané banget suciang titiang. Ratu Dalem sané mustikayang titiang. Dané jero bendésa adat, pangéling pura, bendésa pura, prajuru adat sareng sami, para pemangku, rauh pamedek sareng sami sané tan sida antuk titiang nyarca siki kalih sané banget sih tresnain titiang. Ring rahina mangkin, iraga sareng sami wénten ring kahyangan jagat Dasar Buana, ring pura pemersatu jagat Bali, sajeroning ngamargiang upacara panyineban, mupuk karya agung lan pangodal. Mupuk karya sané kamargiang, nénten wénten tios, wantah maripurnayang karyané sané sampun lintang, kirang langkung pamargi karyané, pupuk malih mangda pepek sané kirang-kirang, pupuk antuk catur, tetujoné nyikiang warnaning gumi mangda seimbang, pupuk antuk suci, tetujoné nyuciang sané kirang-kirang, mangda paripurna sané kamargiang ring tegak wali pamacekan agung. Pamacekan saking basa pacek, artosné lingga tangan, lan agung artosné gedé. Pamacekan agung artosné lingga tangan sané gedé, pengukuhan besar, penyatuan besar, tetujoné mangda iraga sida sareng sami masila masolah, nangun tapa, nangun yasa, nangun kerti, sida nyikiang raga, sida ngamel jagat, jagat alit iraga, taler jagat agung duéné. Saking nem pura sané nangun karya, maka nem pura madué tetuek. Kapertama, Kahyangan Jagat Dasar Buana, pinaka genah nyikiang raga, tetujoné mangda iraga pada ngilingin wiwitan soang-soang, nénten wénten malih palas. Sami pada lingsir pada mangéling, ngilingin sorohné soang-soang. Mapan iraga sareng sami, mawiwit saking dasar sané pateh, madasar Ibu Bumi, kabaos Dasar Buana, sakéwanten kabinayang antuk tugas lan swadarma. Kaping kalih wénten Balé Agung, punika genah sidang, genah sedan agung, genah numuang saluiring daging gumi. Raris wénten pusaring jagat, genah ngamertanin gumi, wénten pura yasa, genah ngiasang gumi, iriki genah maremponan, pawaregan Ida Betara, mawinan sering wénten ambu sanganan kukus miwah sané tiosan irika. Raris wénten melanting, pinaka linggih Sri Sedana, beras lan pipis sané matunggalan. Raris kaping nem, wénten Taman Beji utawi Taman Suci. Pinaka genah nyuci, genah ngingsah beras, genah makarya wantenan sané iraga warisi ngantos mangkin. Ratu Pranda, Ida Dané sané wangiang titiang, sajeroning ngamargiang mupuk karya, kasanggra antuk adat lan adaté madué budaya. Sami budaya puniki aturanga dados seni persembahan rikala yadnya. Wénten rejang renteng, ngrejang artosipun masolah alus, ngikutin gerak tangané rikala ngayah matuésan majaitan. Rentet artosipun marentetan, artosné marérot lantang milehan. Sesolahan puniki pinaka tari pangider buana, ngilehin pasamuan utawi balé gajah. Rejang puniki kasolahang rikala Ida Pedanda muputang yadnyané, nyepukang puja, gerak tangané rikala ngayah majaitan, sareng bantené sané katur ring Ida Betara, pinaka bakti. Iriki kabaos nyepukang puja, ayah lan bakti antuk ngrejang rentet. Raris duk mupuk karya sané sampun lintang. Ring puncaking mupuk karya punika wénten baris oncer ganda. Baris artosipun barisan, artosné regu pasukan. Oncer artosipun gonjer, artosné mategul magambahan. Ganda artosné kulit jagung sané tuh, sané kiket ring tumbaké. Dresta lawas gandané puniki sakral, kanggé pangambut mako, dados roko sané kagenang ring canang gantal. Baris puniki nginutin pasukan tumbak, senjata laras panjang, laskar Gégél, duk Gégél pinaka pusat kerajaan Bali, sané kasuh, setata jaya ring payudan, duaning kasarengin antuk bala samar Ratu Dalem Nusir. Setios pasukan Oncer Ganda, wénten malih pasukan Dulang Mangap. Dulang artosné bunter, artosné tamiang, lan mangap artosipun tajem rangap, artosné pedang. Dulang Mangap artosipun pasukan Laskar Gégél, sané masenjata tamiang lan pedang. Pasukan Laskar Gégél puniki kadadosang tari wali, anggén mengenang kejayaan Kerajaan Gégél. Sampunang, Dulang Mangap puniki anggéna mesengin sané nénten wénten paiketannyané. Ngiring, yadnyané anggén dasar ngajegang tradisi kabudayan Bali, duaning inti raga mayadnya, wantah mencikang solah mangda nénten soléh, mawinan dasar bantené nganggé buah, mangda iraga sareng sami prasida mangolah rasa, nganggé beburon, mangda sida iraga sareng sami mangolah sipat, nganggé sarwa bunga, mangda sida iraga sareng sami ngemikang raga, ngemikang gumi. Ring dasar buana, iraga kasikiang saking riin, mangda sida iraga ngrumaketang lan ngamel kulit utawi busana iraga suang-suang. Gélgélé gamel sareng, mangda ayu, ngayuang pamarginé mangda sida katut olih panerus iraga sareng sami. Ngamel dasar buana, kunci panekek gumi, dasar iraga sareng sami, mangda nénten iwang nyalup kulit, utawi busana anak tios, mangda nénten paling ngruruh kawit iraga padidi. Titiang, maka pangénter karya, nénten midep matur makuéh, wantah ngaturang parama suksma majeng ring Ratu Pranda lanang istri, majeng ring prajuru désa adat sareng sami, ring panitia sareng sami, ring para pemangku sareng sami, ring para serati banten sareng sami, ring para pecalang sareng sami, rauh Ratu Ida Dané krama sareng sami, sané sampun tulus lascarya ngaturang ayah manut swadarma dué suang-suang. Tan lali titiang nunas geng rena pangampura, yéning wénten semu solah tanjek titiang, sané nénten manut ngiring Ratu Ida Dané salami nyanggra karya. Duénan pisan, ketametan titiang sané gumanti madasar tamet. Mugi Ida Betara sané malingga-malinggih iriki ring kahyangan jagat Dasar Buana, lédang suéca ring damuh makasami, mangda sami santi, sami santun, sami rahayu, maka pangungkat titiang aturang parama santi. Om Santi, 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 Om.